想被卡桑帕姆拉。第尼他伦吉兰是十上有了帕姆什尔瓦维卡国东塔呢。耶稣格兰的塔维瓦维卡国东塔，这里为上卡桑他是了马伊。马里瓦突西为chim yo ajeng me sang the kamka shinlam de pat grai mulang de zar gabriel sang nazret nyu kha de zar yanga we chim yo me marina david de si tiku yi we yosep nang tungku shisung shilam de kamsha me ge ye mulang de zar gu ne mari alyang kongami ne ang sang jiju thang eluno me na pamra akang phe ne na nang ti de ale alwe Amra waka welong red mari anana mine kha yalong ne kha tu waka ima wane net atong de da xie we khat mu lang de zargui ang sang maria me sireni nai ne grai mal dang je ju e lun bua e ya ngo na ne kong sang me long ne ang se ti phe e kal da we ang beng ne nai yesu wa thu ra e ang ne ring we ilong ne ang sang ne aha chang phe ang se phe alu no e ra akhang phe grai ang kup ang khang dawi ko kham rung chang ang sang si lu no e ang ne yagu de si seri matam de si lapat ko kham wa shi long e ang mong dan ne kha de kap ke ma liam alo e we khat mari nga ne langa re nang ge shi ni ma shou shen ke kha de wa ya long la ban da ni alo e mu la de zari atano ne ang sang na sang she she pla se la shi da ne hang atang phe ang chon nung go ni na sang e khup da e we di yet ne nai e gal da o we sam re phe ne shen sher phe grai ang se phe wa thu lu we Etao ku nri ne rap me Elizabeth ge srung rai de kapwa ang se ti phe rio e asangi atmi ye alo me ne kong shang mui we akhat achu shla ya mi khadi ye wa ni rai wa mlu no we pha ge mal alo e we khat mari e ya ngo nga ne akhang phe ang ashu me nga e na ishin de ti de cha nga tha la ida alo e we khat mu lang de zar ne ang yang khi ni achanga bi mong kha tha shin we ku aram kha sang o